kemarin desiat 300 siang ayak sada paguruhon hamu kanimana doami hehe doho modo nai rohami pahohom Ali Tuhan Debata amanami na marhabangsa di Banua Gitja madok mulyati rohami di asidot kolong ni roham buy mardalan ibagasan las ni roha do dami na sumur ulaon pamasu-masu pardongan saripeo di bagas joro. Ale Tuhan Debata di bagas sadaryopi. Madok mulyati dohami ala diramuti hohami sa rodi tutikyon. Boy hami Tuhan lau patupahon adat habatakon. Di bagas sadaryon ali amang pardenggan basa. Rohami tujolong martangiang lau mapuka ulaw nami Tuhan Debata mangido hami homa na madongani ulaw nami di bagasan sadaryo asa mardalat do dami holong do las diruha ale Tuhan Debata pasikok ma ale Tuhan las ni roha nami leom ma di hami ale Tuhan tiur niari nang dohot tiuri pikiran nami asa buhay hami Tuhan di bagasa lomong iruham patupaon ulaw nami di bagasa sadaryo amang pardengkap basa sato na mangujung ipeade Tuhan guarmu na badiaima Tuhan Jesus Kristus na madonganihan pinuji maho di bagasan guarni anakmu Tuhan Jesus Kristus martangyakan asini roha sia Tuhan Jesus Kristus holong ni rohan di Debata ama dot parsauran ni todi parbadiama nama ngaramuti hamu saluna amin une ulaunon ipasu-pasu Tuhan ruhna pratodi bagi hamu warasuhu jadi asa rohami pada poton ima warasuhu termudi badamang majo ima songon godang dihami ima godang mula-mula las padong ma tu godak sopa Guliati hami ima songo bonasu bedamang ma godang liat-liati asa mangadiat hurian itu hatta baga setikyo marhite huriata uberi kami doa mang inang marhite huriata ima dina mabuhay ulauta di bagasa tikyon madok molyati do hami marhite huriata ima guna suhut parana nang dihami suhut tarbulu marga manurung ang giat ma marhite tangyang ta marhite huriata
gabi ripe na badio ripe na marhadiara depak di bata ima dihila nami dohot buru nami akom ni raja nami di pangulan ni huria nami rapon rombongan yamang tadita didok na matuhay kang sakop burung ya susako jadi balia dan sudah ada doh uhum si hamalaton nami bona suhud paranak nang suhud tarburu nang si bahiron nami nasusadia atong di bangulan ni huria nami rapun huriata luas di KBI sayabong resulta jung ledong asaro hami songon na pasahaton hamalaton ni rohanami tubagasan tutong-atongan ni huriata walatung susadia benon raja nami balasma rohani bangulan ni huria nami majakon atong dihamu parmusin nami dilubo bima di boru nami marade na boru nga amang parmusin nami nang roma nami marsoba marite hon huriata badamang ma musik na mubarkus molotong pe songoni songon sidua nami marhite hon huriata dohono masongon nirok nama tuai sititi masih gopa bolang-bolang pangarahona molotong songoni pe natrabahik kami marhite huriata amat tadi batama namanggohi basu-basuna matutu tio di bae panuhata bedamang masih tio padomu tulasa marhite tangyang ta didok na matua tek-tek doin na mula ni Gordang ser-ser doin na mula ni Tortor atong marhite alu-alu nami marhite tangyang nami tuamata di bata si tulusada na badia baik damang maalu-alu tuamata di bata ama anak dohot di perbadia Dari sudah mahamuan marguar boru nami boru sabaran anak dohoto di perbadia marhite pakirimota ima diulota di bagasa sadarion di nama jalo pasu-pasu pardong asaripeon ima di helanami dohot boru nami di bagasa tikyon atau pade nami aduh damang majo tu halak nabadia anggiat marhite tangyang nami gabe ripe na badia jalan nama hadiara dupak di bata ima di ripe na ibaron alu udah mamay tu saluhut halak na badia marhite tangyang ta songon nanidok ni namatuay marbunga yang giringgir tiko rata-rata hobar pinukani ulau tadi bagasa sadarion nama masu-masu ma amat tadi bata atau nama permusin nami alu-alu hodamang ma tupartogi ni huriata disiapuk ni naulina dinggan siajur mula-mula siajur mula topa baik damang ma godang mula-mula yang pada damang ma godang soba Poparan nyo po nami saluhut na poparan nyo po nami to gamanurong barubere babere suang songoni didonga sa halitubo nami si toro si right butar-butar nang songoni didonga sa badan nami tagba dohodonga sa mudar nami si mamora di bataraja barubere di babere saluhut na atong amang parmusin nami Nabi
asa bedamang magodang liat-liati. Inahon mo al tiyo, binahem ma ito panuhatan. Bay damang ma si tiyo-tiyo, las padungo damang ma pagodang masahatan. Andora sa tanga Victor Raja namin, yak kamu jo partikian di kami, asal jo kami jo lamar rogot Tuhan. Mula di malita naksaluhod na, terlumobil kita, di na marhula-hula, marianakon. Gabi. Raja namin, Raja hula-hula. Gabi Mang Boro. Dari na uli dari na lindanon, iba na rojo, jo mula tuhay markali, mula markasilaman. Gabi. Mga peraja namin, andora so jalo, unar jalo, godda. Kaya may dorawan namin Raja namin, marsokba, pano-pano baraja kami. Asa dalan namin Raja namin, pasahaton, so manapurat tiar namin tuha muna. Asa boy Raja namin, tunggon namin, pormain namin, tijolo namin, ima buru Raja. Buah Raja namin, so ani dorawan namin Raja namin. Gabi jalo oras Mamang Boro. Patupahan mo Mamang Boro. Dalan ni soba-soba namin mo, napurat tiar namin tuha mo Raja, hula-hula namin marga sa manurong. Asa boy na Raja namin, idorohan namin yan, tunggon namin masanjolo muna. Para main namin, gamit tujolo namin, asa talang jutod ng kaulaw. Maulati Maria Muraja na Mang Boro nami. Dunga tumbok rohan nami jalalas rohan nami ke Mang Boro. Ninang iba sa atamu so pinggan. Namarisio Mamang Boro. Ima harbuepir. Nang soni na purat tiar ringgit sitio suara. Pita-pita nami mamatua mu Mamang Boro na tuamat taribata. Asang kiat di ulat tadi bagasa sadarion. Marhida ng iba sa tamu ima bigan na hot ma akapat tuturata tu sila na diyon. Birpoki bol pasalongan. Birma to dita lucu-lucu ma ng akapang omoan. Song ima napuran tiar. Napuran narata Amang Boro. Senggia man. Tujuan na riyo. Tiar ma akapang gawian. Tiar ma ng akapat horasan. Diulat dari bagasa sa darion. Nang soni ringgit si Tio Suara. Na pinat tuban ni pamarenta si silas diroha di akka inata sorry pada alania mangoro nami solo nama tuai tuan tabu ek toba lalau paridian manang tu dia bawa ka mangoro nami mangalakka saya tu si imamu dabotan akka par saudi marinte dia katanya nami saat makan dauli saat menerengga alania mangoro nunga tumbok belas rohan nami Roma hamu nalaw mangalat ima nanay parumay nalaw parumay muna so nima Amang Boro Lugan lo kutubu kami parmain namin sa julo ni Raja ijulo namin ay mangilo tuha mo Raja ni hula-hula namin maminjam mahami alaman ni bagas muna Raja namin asa upaki hay majon natin Raja namin tugon namin parmain namin sa julo ni hula-hula namin amang pandai namin sa unalokon ni parpulungilo si tili-tilin na si tolo-tolo naksolo nung ay boto. Bayan mamang kodang na panugulogo na sa tutuwa.
buat tua di kami tujuan nyari antar lumobi di kami paparan punami tugas ngomong song-songannya kamu hula-hula nami Gabi mamang guru. udah tema raja nami hula nunga betol hasbe boru muna lima perben nami tujolo nami nakuala pami sanjolo muna mangido kami perkelengan muna raja nami asang dia kok kamu di bagasat kami yang muna tuh kami perkelengan muna karena lumobi mah ya nakot tahun nakuala pami sanjolo muna asang dia rumah tangga na bahagia tua karir mangido solo yakka ajar siya karaturas na tarlumuwi sa tuhaka. So maniwasan kami, perkelengan muna marga silawan, tuha muna hula-hula nami, marga manurong, idima. Maulati kelas nero, dia mau amang permusik nami. Gabi. Dido nama tua, di parapat do ina enggo panatapan, di pangurura do enggo sitio-tio. Bain ma hasatan, las padu ma bangsa sitio-tio. Amat tanah tua di bata, di ulota, di bagasat seleryo. Kalau duk penakin di jalo hula-hula nami naktingani. Hai be, perkelengan sini tolong nami don. Asang dia di basu-basu tuh hatta ulota bagasat seleryo. Alu-alu macam tomat tadi bata si tolu sadai. Mauliate mamang pandai nami nungari alu loko tomat tadi bata si tolu sadai. Anggap patungi basu-basu dote baga seselero. Parmusik nami adik dia dinahurak pakatian nami terlumobi di pangalakkan nami. Maradop pun dia karaja ni huta. Na tua-tua ni huta amat tasori pada. Ay nat tasori pada. Asal luho mo mang tomat taraja sok-sokin nat tasori pada. Naliat nalolodi kanano. Maulate mamang pandenami nasib pulan non ulota buka tas sedaryon asa tungang giat tuk tabo jala tinggil begota suara ni musik tau asam jumolo maju alu-alu tu sahalan ni percolo mencari musiko Maulate mamang pandenami Hatanyo putas jolo-jolo tubur naman dok sanjur mula-mula topa mula di jolma naman roha baik mali kami god na mula-mula nas padaw matugod na sopa Maulate ma yak perhorasan soon na dok ina tua-tua binua ina tanol lihat ambay pinggap pasu naing banyak kayo nga lihat bonan nila suhutok para anak do boru nami asa tunga masu-masu amat tadi bata bayan mamanggon ng lihat-lihat
tahun ni anak turni sana Eh, bata. Mari ito na bosonay. Kaya pa mga pangusip namin. Ang matuduhan namin maasat kami. Akan nomor 2 at tubo. Diat ka balganirohan namin. Maradopon. Biarakon namin. Asabay mamang nahupartusi. Asabay namin namin. songol diyan mo. Naboy, terbaik na bigilang mo songol na mga rupi. Yulot dari bangsa tikyon. Nas maroha muna. Kusong ni masyat tayo mo. Di mo ba girohay magudang nagdulang? Jadi ako ba musin nani? Nang kurang nani, karao. Pano-pano ba hula-hula nami at kadulang nami. Ikaw mo ako para tusi.
Hindi di masih pa, urong na si rumah. So ini beda boy terbaik kami. So kalau nami so namang rupiah mau dipasang kior. Saya buat sama namang kogi pasukan sudah. Akatano ika, hika po parang nyo po tuga si Hobi, do sumani, do masa inang nami, tabaran. So sumani nang di boru nami, boru di toga si Hobi, do boru di do masa inang nami. Butabaran makamang, kainang, hindi na, akali sila lihong munay, siyempre basatu ang mga pasapasun na tumita sa luhuk na akan naman matulo, akan naman hula-hula maranakon. Siyempre magulang malalalag sa rin matuwa, kaya pasapasun ito at alam ko na wala po sa luhuk na. At kariban. Sabi kamu maju musik na upang para namin. Baik kamu mah, palorobin mo. Pas-pasu tuwak kamu terlumobiak ka na ni ula-mula di hutan ang soon ng dibalian. Asa dahono mo soon hatan niya tuwa-tuwa, kami ang namin ula-ula muna mon. Asa songkok matong lali, hutan ni sila lahi. Mangido kami ang namin tamat talibata, sa tao kabuak, raja na kunay matsari, sa 10 taong mga lagi.
Jadi sosong ini be akar raja memang guru. Boy terbaik kami hula-hula muna. Las paruha muna teh. Wah, uli maruhata. Tuhasatan na ima. Para musik kami. Nang mula pangarap to. Ibaligan rin na jupang. Mual na tiyo. Di marapat ilawang panatapan. Ay marami si tiyo. Las paruha panatapan. Sa luhut na hula-hula banjuan namin. Asa utong-utong kami ang mga raja ni hula-hula namin. Pahit magkod na panumuna-muna sa borhat kami. Kami majulok orang nabi perjulat tuh pasal tabi kan seperti kami. Wah itu dia akan meralangin berdoa tuh. Anggido di sini kan. Jadi perlu pernah tahu. Di sana mengarah dia kami hula orang di hula-hula. Asal pasal tabi coba boros pun nabi dan nabi. Main macam musik nanda hopar tuh sih. Jadi. Takas dulu dari kamu di aron nabi kami bawi bagi satu kion. Moro pintu sono toron kami. Mamang buhagai nang mamu amang boru. Kemudian ke horua. Di aron nabi bagi satu kion las maromotin. Kami mana jadi makan ni argo pir. Tahu buat kami naking. Moro pintu sono otik susadia. Argo pir tahu buat kami. Adong dohatan ni nabatuan na madok. Pirin na pok bal pasalongan. Firma to di muna salo na panasod. Dulu-dulu manangaka pangomongan. So ni mata ni argo sa kami tulang nang bola pembahasan kami tuh mau udah langsung orang. Mau diatur aja namin. Iya mulu kami semua orang sepo na masulit ng lasip pangarap tuanan. O makaputok ka muna kasi nasi sa resibeno to kami marka ng gola. Abe nung nakinoti sa on, kabe huda-huda kami. Huda-huda mo. Iya, kami. Ada napis on. Labuy doy. Lingkad doy sudi. Jadi mulu kami raja ni anak pun namin. Nung masih sa resibeno to kami niyan. Taringo di force pagnitan. So ini tong rap do patiban namin sa Manalo. Lalatong suli ka tuto. Jadi suli mah sa lihatan namin to muna pergilangan namin to kasilaban. Wala tama. Mau diatur aja namin. Mau hula-hula namin sa sirok pajuan namin. Las situturuhan namin. Di naman jalo pasu-pasu berdoa sa ripeo ni anak kun namin. Ima bere muna, paupo muna raja namin. Las rohan namin raja namin, rodo amu huber kami. Ibok kamudo, parbuepir. Boras ribu-ribu. Siang giat manyan, mamita masuk amat tadi bata tujulan na diyon. Diuloy maraja namin kapagido muna kami ang muna. Apalagi itu anak kun namin ima paupo muna on. Nang bentuk rumah tangga yang baru na sida. Siang giat manipas-masuk tuhat tu na sida aduan. Saya tutorok na makapinapar na sida. Pir nang kapatod din na sida. Tuwak ka ari na manghiuton. Itong-atongan ni Kiloragana. Asa ni dok maraja namin soon hatay na tuwa-tuwa naman dokon. Asa titima natin ako pa. Oh. Asa pucudia bicara betul pulung seberlasuna. Tungotik peraja namin. Amat tadi tama naman goy pas-pasuna. Gabi maraja laras. Baraja namin. Mula atin maraja namin. Takas doerek kami. Barbaris kita barbaris tinggal keser amu juga Mulo tinggal kita jangan, barbaris. jangan, Barbaris jangan. sonon. Bagaimana sebagai kita ro iya. Ro pergi dengan teman baita. Barbaris pitur semua Oh. Kami walang jari-jari 10 pa 10 sa siman cucu. Naboy tarpasahat namin.
uli maruhani rajai. Ima Panginoon nami sa perkelengan muna marga sila betua muna sa Sabi macam baru. Wa dia mo kamang boru amang aradia mo. Aja na Panginoon nakiyani. Ala takas ko kami amang pandenami. Lang uloja jalan ng mawas hula-hula nami do rombongan na. Wala tungpe amang pandenami holam bol na tiyon na nabotar pasahan nami warna pula sida. Nang borha manyak kami lawan ng baraja di hula-hula nami do rombongan sa luna. Baik mana humbar tu siya mang pandenami. Morsia kami akan tilang muna takas doh boto kami di arah nami torok sopiga. Tuhi mah ora pertikian amang boru. Gabe mana cara mi. Asih maruhana mata nomor 2 hari namang uton. Lem tutorok na kami akan hula-hula muna. Mola dong ulau dia maka pangurun nami. Ala sidoron nami ang boru. Ditaringon dia kasih bobo muna sama mual na tiyo. Amang boru. Matunggok roha nami. Asih maruhana mata nomor 2 di bata. Sa ilang tugajang na muna gabi kadalo muna sirora kapapahanam muna. Rodo hamamang baru kita mo do bedang muna kata ni maju na madon tinogo terhotar kali yung ebing-ebing. Rodo hamamang maso baru para terhubung merdoa kebeng di sananya mang baru lor nabi song kata na maju asa bago mana marato dol do marobian. Oras mami sa luong na hula-hula muna na yung golan song-song ko orang do maribot na marlipat ganda madihamu amang baru na mga liyan. Baru soalnya kata maulat mang baru. Mas paruhan tadi si amat tadi bata amat tutong nabang masolang sinta tuang ka armayo. Sinobot masyad kami. Soalnya matat tulang tumorang gabi majalah oras. Masih ada hata na mahami amang baru. Mauna tol hasok ko tuha muna. Laking raja nami holap mulak kita sa gereja. Ito dito po ang gikod daw bere muno po kumuno. Abang punudungan no ro tulang na tulang do rombongan nay. Pangido jabang asara pamanot tor kami ido hatakan lagi. Ido no botol lasto muna ta nami. Unang gabi si Bogotona daw. So ni mahasatan na tuha muna. Neng mora mahami marmeme. Bere nami do puro nami. Do amang boro nami. Pero mumusin na, mamusin na. Oh, ale ito pergaulan. Di babae. Asa baga?
kaya berkelang muna berkasilawan. Yung galas rohan namin. Rodo hamura dyan namin borhat mandapotok kami tarlungoy ma. Bere munaon, do paupo munaon, boru munaon. Dibek kamudo raja namin marbunga-bunga tangan na sida, tangan namin. Iba siya lalas rohan muna. Siyang giyak mayar raja namin marhite kami yang muna. Boy mapakehon ni kami tujulan na riyon. Tuat cim na itu sira, tutong na itu gula. Asa dohoran maraja namin soan na makumalatehon. Di haroro muna. Asa manok merasa tungin na martahuat di robian. Oras mahay marga sila o perkelangan muna mancalo. Martabataba dia mula hula-hula namin na mangalian. Sahak maturaja hula-hula namin. Asatan na. Hiro na tua on na doon si Maling Dobi ka di panahatan. Bedang na si Tio Ras pada mo ng tuwa sa atin. Sesuai dengan jauh-jauh nami tu raja di hula-hula nami. Raja na nyambangan marga manurung do rombongan na. Nunga mangarari halaki na sida. Asa utam-utam muhamin na sida mang. Baik kamu magod na panumulong. Saat kami dipogo ni alamang muna marhitehon ulota di bagasa sa daryon ima di ulota sa daryon nong majalo pasu-pasu parunga saripeon diana di helanami doho boru nami adorang so huduti hami raja nyamang boru nami Tabi raja nami tabi. saunari jolo Bita kami mga turtur namin te, raja na ang baru. Mula ati raja nami, mula ati. Mau lihat raja na ang baru. Ato amang permusin nami. Dinong saat kami dibugo ni alaman ni raja na ang baru nami marga silaban. Ima nanay manortor mahami. Robongan ni nanabangan rapon hula-hula nami salhuna. Asa siya mula-mula, siya mula topa. Debatado na mahuka asa martua hita colma. Bahid damang makodang mula-mula los padumudamang makodang soba. Naing mangali ang mahami sa luhut rombongan na niyabangan rapon hula-hula namin. Partikyanon wala sangab hami ma di saluhut hula-hula nami. Sa dapita ma ita raja nami. Di raja ni hula-hula nami saluhut na. Dos maruhata raja. Di hamu barmusin nami. Gabi. Los sison mata pasahat harbuebir ng tabuan akaraja nami. Dos rohata. Amang barmusin nami. Gabi. Di bagasan tikyon. Nunga sahat hami. Di bagasan ulaw di bagasan tikyon. Asal lihat panggabian, lihat perhorasan, dihami peparan niyo punami toga manurung baru bere suang nilong asabaran, berdamang magodang lihat-lihat, asa mga lihat kami. Gabi.
mapoki bahul-bahul mapasalungan. Hirma tututag di muna di raja ni Mang Guru nami sa luhut na julu-juluma ng pangunguan. Matutura So ni madihatan ni Parbuepir di raja ni Mang Guru nami. Saunari pe partikyanon pasat kami matuhula-hula nami rajay malaw. Margana Nay Marata. Makalason bawasana ng madjalong baso-baso kadong sa repeo. Ima ibebere nami do bebere nami baula. Janji matutu gabe rumah tangga na bahagiamu. Gabe rumah tangga si turuan. Di jolo ni nada ka masyarakat lumuma ng dijoli tuhatta. Pag aja berejo nasi di huburi si kamereng. Akatulang Ano do kakatulang mo? Ayo. Iso jelas na nami kami do si Turnitoti. So ngana mga motor di hamu. Hatan na matuhilo sila nami ang katulang mo. Pirpok kinabugbal persolongan. Pirma to di muna ujung-ujuma ng makapangunguan. Siya po sa kami hula-hula malaw. Pada saat itu lang namin tumora. Raja ni hula-hula nami, hula-hula manurung, opung nami, hula-hula ni hula-hula nami. Sa luhuk na matahe, hula-hula ni hula-hula nami marga manurung do akarupungan na. Ima tutua Mang Guru. Lasrohan nami raja nami hay perkelega muna marga silaban. Gabi. Di naman jalo pasu-pasu hape perpugasan ni anak kota. Boru ni rajay nagawe permain nami. Anak nami nagawe hela ni rajay. Ima na tao lurhon nakit bagas joro dito hatta. Marititiyan na posona pasato pasu-pasu. So naari pe raja nami, di po muna laman ni bagas nami yon. Gabi Mang Guru. Rodo hamu raja nami patuduhon yak kasilas ni rohamuna. Di wak kamu na naking raja nami perbuepir di pasahat tamu do tuhay pergeleng muna marga silaban. Siang dia mayat raja nami Gabi. ijalo Tuhan ni yak kapagido muna kami yang muna raja nami. Nani hataho muna naking pirma pokki bahul-bahul pasalongan. Pirma to din namin to sa luhuna. Raja nami hay pergeleng muna marga silaban. Tarlumobi hela muna do buru muna do. Luju-luju man na sida dia kaadere mangi uton akta pamongoan. Matutu. Raja nami raja ni ula-ula. Gabi Mang Guru. Mula tehon nai ma yakka bar buepir na pinasahak muna. Dohora mason na tua-tua. Asa binua metok timbaho binay matusalian. Oras mahami raja ni perkeleng mula berkasilaban naman jalo. Martaba-taba dia muna hula-hula nami do rombongan nanang na mangalian. Matutu. Raja nami raja ni ula-ula. Gabi Mang Guru. Kas dober kami. Hamuna jala bukoto hami do. Daw ni hutan ni hula-hulay do karombongan na. Nung atong mawas sa mura raja nami naman jalay kami. Tubogo na laman ni bagas nami on. Raja nami raja ni hula-hula bolo tumpi holam bol na tiyon na nabotar pasahat nami. Dalan nami marsom tu rajai. Tabba ni jari-jari 10 sa 10 sa manjujung. Las marho ni rajai. Mangido hay perkelang muna marga silaban. Neng romanyak kami. Manam-manam bahamun sa luhuk na. Hula-hula nami do akarombongan na. Mga rade mga rajai. So kani masak kami perkelang muna marga silaban. Gabi. Labor rak mahami. Marga silaban. Perkelangan ni hula-hula nami marga manurung. Mandabotok hula-hula nami sa luhuk na do akarombongan na. Bayan mamang Nahumbar tu si sobba-sobbay manong padomba mahami ko arat hula-hula nami. Gabi.
ni Raja ni Mangboro nami sa luhut na marga silaban. Dibuak kamudo, silwa muna, soba muna, tuhami sa luhut Raja ni hula-hula muna. Rapon Raja ni hula-hula nami. Isakop ni Raja ni Mangboro. Grabe raja na Di silwa muna, marhite mualtiyo, doho diringgit sityo suara. Tangyang nami matong tomata di bata, ang giyad dabotang akapasu-pasu na uli, dihela nami, diburu nami, nang majalo pasu-pasu padungan sa dipeoni. Dohonong matutu Raja ni Mangboro, songon na nirok ni namaduay, arirang ma na marhalto, dulok ma na marubian. Oras mahami sa luhut Raja ni hula-hula muna na majalo, lang tugad na ma ihamura Raja ni Mangboro nami silaban na mga liyan.